OK，就2016年 Mathematics Paper 2嘅第6題。好啦，佢就一開始爆一條 cubic 嘅 polynomial 俾我哋睇啦。咁就話呢個 f of x 係 divisible by 2x 加1。咁我哋一見到 divisible 咧，而嗰個 divisor 咧又係 linear 嘅喎，咁我哋就可以即刻 recall 翻 factor theorem 啦。好啦 ，factor theorem 咧即係點咧？2x 加1等於0啦，咁即係 x 等於幾多？負1 over 2啊 ，right？ 咁我哋將個 by factor theorem，f of 負1 over 2咧係等於0嘅，所以我哋直接塞個數入去啦。咁我計個 k 出嚟嘅咯。咁你 solve 落去咧，咁你就可以計到 k 係等於5啦。OK， 咁如果好啦，我哋依家知道 f of x 係等於 4x 3次加 5x 加3啦。好啦，咁如果佢係 divided by x 加1咧，咁我哋可以用 remainder theorem 喎，都係一樣啦。我哋見到係 linear 噶啦，咁即係 x 加1等於0啦 ，x 等於負1。OK， 我哋將 x 代負1，咁即係 f of 負1啦，等於幾多咧？咪就係個 remainder 咯。你計落去，撳機就撳到負6噶啦，所以個 remainder 就係負6。Option B。